laika afro poitok lainai rok bebak no kurung sao kutum laija dui afro no bar kotor sitawoi kutuma haike no kha khaisingni aro asom sa kutuk saka hake ago borok atui tongmani no gnangui kutuk khaika tin afro borok khoslai khai yang piring boroi nyukha hake oro tongai joto borok ni thani khoslai nangja ja borok bebak no borok bebak no khola gonthar bai bobo jabai kha hake khola tha ruma tui buini khok bai kok salai kha pas afro suntarni ha brum ni khainai tai tor no suri nai jodai ro derujare motombo hake a kutukma naoi borok kubang ma aro kutum laika borok bebak mulang sawi tongbai kha tamni hinke borok jotono a poitok lainai rokno jani jako bai ko sawi tongmak naka 7 mulang sawi wara jagui borok hai nei mat khasaka okok sawi tongai roba bebak no gelini ni sibla 8 hake tini jani jako bai bahai ke jeung borok no kok salai mak natla 9 jeung Parthia Media te Ilamni Mesopotamia Judea te Cappadocia Ponto te Asiani 10 Persia te Pamphylia Egypt te Kurinigana ni Libya অঞ্চলনি চিনি বেরে বাক্সা কুনি 11 Judai bai Judayo khap khainai ro khia chini bere baksa kirite Arabiani khaimani hai khano se tini jani ja ko bai kai tor sam kotor klaima ro no tung borok no sawi doma namu ras belai wana jagui khaleng ungjakna bai borok bobono hai nei salai tongha omo tamo hunmani ko hatin baksa ke poitok lainai rokno ke jakai wi hai nei salaika o borok tua ke thekse ka jone kathar ele ko ma jotene